Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit de sa edision la. Lakour zistis La Haye pe fer bann odians lor bann konsekans ziridik lokipasion Izrael lor teritwar palestinien depi 1967. 52 pei parmi Moris ek trwa organizasion internasional finn apele pou temwagne. Premie Minis ek Task Force inn efektie enn vizit dan Ganga Talao azordi pou fer enn eta de lie apre siklonn. Li'nn dir ki tou pe met an ev pou ponp delo sirplis dan Lak Sakre. Sa lane la, sis siklonn finn anonse, sink ladan inn inflians letan dan nou larezion ki finn gagn enn linpak lor nou lanvironnman. Ziska lafin sa sezon la, Meteo pe prevwar ankor de siklonn ki pou forme. Ek lor plan internasional, pou premie fwa depi 1972, enn laparey ki destine a fer bann resers siantifik lor lalinn inn reisi poz lor lalinn. Madam, misie, bonswar. 19 fevriye ziska 26 fevriye, Lakour Zistis La Haye pe fer bann odians lor bann konsekans ziridik lokipasion Izrael lor teritwar palestinien depi 1967. 52 pei, parmi Moris ek trwa organizasion internasional finn apele pou temwagne. Moris, par bie so reprezantan permanan dan Nasion Zini, Jagdish Koonjul, ek profeser Pierre Klein, inn reiter pozision Moris an faver kreasion enn Eta palestinien. Zot finn koz lor linportans de lavi konsiltatif pou ki lepep palestinien kapav exers zot drwa lor zot teritwar. Nou de reprezantan inn fer enn apel ant dernie avi konsiltatif par Lakour Internasional Zistis lor drwa retour lor arsipel Chagos dan Moris ek sa nouvo demann la. Bizin azoute ki avi konsiltatif 2019 inn gagn enn linpak imedia ek pozitif, puiske bann negosiasion ant Moris ek Rwayom Ini ankour pou trouv enn akor lor sa dosie la. Le Royaume-Uni est tenu, dans les plus brefs délais, de mettre fin à son administration de l'archipel des Chagos. 5 an de sela, preske zour pou zour, Lakour Internasional de Zistis ti rann enn avi konsiltatif lor dekolonizasion Moris, an partikilie lor konsekans ziridik separasion larsipel Chagos depi Moris an 1965. Lakour ti statie san ekivok ki ladministrasion Rwayom Ini lor larsipel li ilegal. Koinsidans kalandriye, prinsipal organn Nasion Zini pe apele a pronons li lor bann konsekans ziridik ki dekoul de bann politik ek pratik Izrael dan teritwar palestinien okipe, ikonpri Zerizalem Est. Lavi favorab ki ti rande lor Chagos le 25 fevriye 2019, tel enn ka de zirispridans, bizin ena, selon profeser Pierre Klein, enn de bann reprezantan legal Moris, mem inpak imedia ek ireversib lor bann Palestinien. Les questions qui vous ont été soumises par l'Assemblée générale possèdent une profonde résonance pour Maurice. Elles présentent des liens étroits avec l'affaire des Chagos. Les mêmes questions fondamentales sont en cause dans les deux cas. Ils se caractérisent l'un et l'autre par des occupations prolongées de territoires en violation du droit des peuples à disposer d'eux-mêmes. Qu'un processus judiciaire comme celui-ci et des négociations ne sont en rien incompatibles, bien au contraire. L'expérience récente de Maurice dans le dossier de l'archipel des Chagos le montre avec éclat. Il n'est sans doute guère besoin de vous rappeler que ce dossier a fait l'objet d'un blocage complet dans les relations entre Maurice et le Royaume-Uni pendant des dizaines d'années. Mais en moins d'un an, entre novembre 2022 et septembre 2023, la situation de l'archipel des Chagos a donné lieu à pas moins de six rondes de négociations entre les deux États. Kuwait identified several reasons proving the illegality of this occupation. 52 pei ek trwa lorganizasion internasional pe depoz devan Lakour La Haye. Pou lanbasader Jagdish Koonjul, lavi favorab lor Chagos se enn outi inestimab ki soulign revandikasion Moris. Mr. President, members of the court, as you will be acutely aware, Monsieur le Président, li inportan ou kone ki dernie avi konsiltatif ki finn rande par Lakour ti konsern dekolonizasion Moris, e an partikilie bann konsekans ziridik separasion larsipel Chagos depi Moris an 1965. Monsieur le Président, Moris konvinki ki ou avi konsiltatif dan sa kes la kapav ena enn inpak signifikatif, imedia ek ireversib lor drwa lepep palestinien konsernan lotodeterminasion. Pou bann seki pe dir ki enn avi konsiltatif kapav, d'enn manier ou d'enn lot, deranz bann perspektiv negosiasion, Moris, okontrer, panse ki klarifikasion par Lakour lor bann drwa ek obligasion ziridik de bann diferan parti, li pou okontrer fasilit e pa afekte bann negosiasion de bonn fwa. That to the contrary, the court's clarification of the legal rights and obligations of the parties facilitates rather than obstructs a good faith negotiation. Moris, selon zot, finn touzour soutenir solision ki ena de Eta pou enn lape ek enn stabilite dirab dan larezion Pros-Orian. Moris estime ki bann Palestinien bizin viv an liberte ek dan zot prop pei. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dir ki tou pe met an ev pou ponp delo surplus dan Lak Sakre. Sef gouvernman ek task force inn fer enn vizit de lie dan Ganga Talao azordi, vi nivo delo eleve. Linn osi dir ki task force nasional pe fer enn swivi konstan pou asir sekirite bann pelerin. Nou ekout li. Donk, nou kone nou a kelke zour de Mahashivratri, e sa, li poz enn gro problem an term de risk, premierman, hein, pou tou bann pelerin, parski zot pou rant dan delo, a ki oter, e donk li enn danze. Akoz sa ki mo bizin dir, mo remersie tou bann diferan lotorite, kouma Fire Services, kouma bann personel de CWA, la SMF e lezot ki pe donn enn koudme pou fer enn manier ponp sa delo la, esey fer li ariv enn nivo kanmem ki pou propis pou bann pelerin, pou zot kapav fer zot lapriyer. Le task force, evidaman, nou bizin veye a se ki tou bann zafer dan lord, pare pou kapav resevwar bann premie pelerin. E donk, ena le Minister de Lanvironnman, ena NECA, tou sa, ki pe fer enn travay de netwayaz osi. Le swivi bizin fer toulezour, parski lakoz sitiasion klimatik. Malgre sanzman klimatik, stasion meteo pe fer so mie pou fournir bann meyer previzion a lapopilasion. Sa lane la, sis siklonn finn anonse, sink ladan inn inflians letan dan nou larezion ki finn gagn enn linpak lor nou lanvironnman. Ziska lafin sa sezon la, meteo pe prevwar ankor de siklonn ki pou forme dan nou rezion. Belal an zanvie, Eleanor an fevriye, preski enn mwa separ sa de siklonn la ki finn fer pasaz pre avek Moris. Dan sid-est Moris, letan pa bon depi gramatin. Dikote stasion meteorolozik Moris, zot dir ki sis siklonn ti'nn anonse pou sa sezon la, ek trwa finn rapros zot depi Moris, Belal, Candice ek Eleanor. Lapli finn tonbe de manier soutenu pandan enn bon 20, 25 minit. Lasezon siklonik pa ankor termine, me de siklonn ankor atandi, enn an mars ek enn an avril. An tou, nou gagn sis ziska ler. Nou pe atann ki pou ena ankor de formasion. Enn, li pou an mars e deziem an avril. Sezon siklonik, li sipoze termine 15 me. Nou bizin osi pran an konsiderasion bann sanzman klimatik, hein. Trouve ki ena enn zafer ki apel explosive intensification. Alor, Belal, par exanp, hein, li vini, li intensifie enn kou, e anplis de sa, avek so lapli ki'nn tonbe, se ki li atipik sa, hein. Me akoz sanzman klimatik, dikote pliviometri, bann pronostik etabli an oktob finn depase. Novam, normalman, nou gagn 85 milimet, alor 336%, nou gagn bann sif ase inportan. E mem zafer inn ariv desam e zanvie egalman. 1321 milimet ki nou fini anrezistre la ziska fevriye la. Donk, ena enn posibilite ki sa kantite ki nou pou atann la, li pou vinn enn tipe plis. Pou leres sa sezon la, Bann previzion pliviometri pou mwa mars, ant 240 ek 290 milimet ki pou atann, ek pou avril, 145 a 185 milimet. Travay dan sekter piblik ek prive inn repran normal azordi apre enn zour konze akoz siklonn yer. Fonksion piblik ti pe afis 80 poursan prezans dan diferan minister ek departman. Nou ekout minis Anjiv Ramdhany. Dan 73 departman de minister, le nonb e 80 poursan. Se enn bon zafer dan sekter piblik. E dan sekter lasante e PMO, leta sivil, ti ena enn prezans plis ki 90 poursan, bann sekter ki bien inportan pou roul enn pei. Avek le pasaz di siklonn, bann operasion ti ralanti, me aster nou kapav dir tou bann aktivite, se du business as usual. Li bon ki mo souligne ki bann fonksioner, zot tou la pou donn zot maximum zefor pou fer le travay avanse. Lor 1486 ka deng depi 11 desam, 961 finn geri. Bann ki pe gagn bann sintom inn admet dan bann lopital. Dan lopital Jeetoo, enn lekip MBC inn al alarankontr enn pasian ki finn geri ek stabilize. Dan lopital Jeetoo dan Port-Louis, bann pasian ladeng, zot pe atann ki zot gagn zot bann swin avan zot kontigne zot tretman a domisil. Hulda Joseph, 63 an, inn ospitalize apre ki inn diagnostik li pozitiv a ladeng. Li kapav anfin al kot li apre enn semenn ospitalizasion. Bann santiman bien, bann gagn vertiz, epi mo pa'nn kapav debout ditou lor mo lipie. Mo pa ti pe kapav manz ditou. Me kouma la, lerla mo'nn kapav manze. La zordi, kan dokter inn pase, lerla dir mwa, me mo kapav al lakaz. E mo bizin izole pandan 5 zour ankor, res lakaz, pa sorti. Kan dokter inn dir mwa pou al lakaz, mo'nn santi mwa bien oke. E bann ners la osi, si bien, inn bien okip nou. Personel swagnan lopital pe travay pou soulaz bann pasian ki'nn gagn ladeng. Odela de bann tretman pou soulaz bann douler, lapert dapeti ek febles bann manb, sa bann pasian la bizin osi et rasire o kotidien. An mwayenn, bann pasian la pe res omwin 5 a 6 zour a lopital. Pou lamazorite de pasian, zot inn fini bien, zot pa pou ena okenn lot swivi. Pou dot pasian, zot pou swivi par le Domiciliary Medical Unit. 961 pasian inn geri de ladeng, swat enn bonn parti de 1486 ka ki'nn detekte dan Moris depi le 11 desam dernie. Student Support Program, se enn inovasion dan domenn ledikasion ki permet a bann zelev segonder gagn akse a bann kour anlign gratwitman dan plizier matier. Li ti inisie an 2017 ek akoz COVID-19, Minister Ledikasion ek Open University ti fer sa demars la pou ki okenn zelev pa rat kour. Azordi, so itilizasion li ankor plis pertinan avek bann konze forse ki lie a kondision klimatik. Pandan gro lapli ek pandan pasaz siklonn, bann klas dan bann lekol souvan zot ferme. Ek pou garanti ki ena enn koneksion kontini a bann letid pou bann zelev segonder, Open University of Mauritius ofer gratwitman Student Support Program lor sit ssp.moemu.org. Li bizin al lor e-resources, li pe rod video pou grad 7, li selekte 7, li bizin rod ki subject, par exanp, se Business Entrepreneurship Education, epi li bizin kone ki sapit. Par exanp, li al lor Cash and Bank Transactions, li vinn lor lesson, li klike, mintnan ena unit 10, li swazir unit 10. Pou konplemant sa size la, laplipar video ena bann not ki ou kapav al lor la, ou klik lor Documents, vwala, dokiman la, li afise lor lekran. Ou kapav travay ar li, ou ena kestion, ou kapav poz ou profeser, ou kapav travay an group ek ou bann kamarad, ou kapav soumet li ou profeser pou koriz li. Bann leson dan plis ki 20 size pou bann zelev segonder, SSP valer dizour ena plis ki 2000 video ek plis ki 600 dokiman edikatif. Bann video ki anrezistre dan studio Open University of Mauritius ek ki prezante par bann oter de bann liv, bann ansegnan ek bann lecturer MIE. Lavantaz se ki dan enn klas, li pa kapav rewind, forward enn profeser, me isi, enn video, li kapav forward, rewind, get li kan li anvi. E la, nou koumans travay lor grad 10, 11, 12 e 13. Dayer, mo anvi remersie le 4.3 milion viziter ki'nn servi sa sit la. Sa demontre ke enn sit devlope par bann Morisien avek led di minister, inn atir otan de viziter. Student Support Program, enn zouti ki esansiel pou nou bann aprenan, sirtou enn moman kot sanzman klimatik ek bann lezot katastrof natirel pe reprezant enn gro defi dan sekter ledikasion. Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation pe donn kou danvwa bann aktivite sa dimans la dan Ganga Talao a lokazion fet Mahashivratri. Sa 25 fevriye la pou ena Rudra Mahayaj ki pe organize avek partisipasion bann diferan asosiasion sosio-kiltirel. MSDTF pe prevwar de lezot aktivite 5 ek 6 mars. Sa dimans 25 fevriye la pou mark kou danvwa bann aktivite dan Ganga Talao dan kad fet Mahashivratri. Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation pe organiz enn Rudra Mahayaj. Ce dimanche, le 25 février 2024, de 9h30 à midi, pou ena le Rudra Mahayaj dan Bhagirathi Hall a Ganga Talao. Nou pe invit tou bann Shiv Bhakt pou vinn partisip dan le lansman de la selebration du Mahashivratri avek le Rudra Mahayaj. Li bon nou fer resortir ki set ane osi, nou pe fer le Rudra Mahayaj avek la kolaborasion du Mauritius Tamil Temple Federation, Mauritius Telugu Mahasabha, Mauritius Marathi Mandali Federation e lezot asosiasion. Mauritius Sanatan Dharma Temple Federation fer enn apel avek tou bann paran, ankor enn fwa, get bien nou bann zanfan kan pe pran kanwar pe al ver Ganga Talao. Get bien ki grander kanwar zot pe pran, zot pe ale. Evit pran long tiyo pou lev bann difil elektrik ki li enn vre danze. Die Shiva bizin selman nou bhakti an aksion pozitif ki pa afekte personn negativman. Sekreter federasion finn li donn bann detay lor Shiv Devotional Youth Program previ pou le 6 mars prosin dan Ganga Talao. Se enn lokazion pou nou donn zot enn platform pou zot kapav vinn montre zot talan par ladans, par lesan e par bann sketch. Alor, le 6 mars, sa va koumanse a 20h e va termine a minwi. Non-stop program for the youth, by the youth, ki nou finn apel le Shiv Devotional Youth Program. Alor, nou fer enn lapel a tou bann zenn ki anvi partisip dan se program pou kapav kontakte la MSTDF e nou kapav donn zot enn slot pou zot kapav montre zot talan. Bann aktivite dan Ganga Talao pou konpran osi lansman d'enn manuel, setadir Gurukul Shiksha Course, A Pathway to Sanatan Dharma. Lor plan internasional, pou premie fwa depi 1972, enn laparey ki destine a fer bann resers siantifik lor lalinn inn resi poz lor lalinn. Se premie fwa ki enn lantrepriz prive an partenaria avek NASA inn reisi sa explwa la. Sa pou permet sa lazans la prepar retour bann astronot lor lalinn. Osi apele Nova C, sa laparey la ti pe transport bann instriman siantifik. Li finn dekole semenn dernie dan Florid. Nou get aster la nouvel letan. Aswar letan pou niaze avek bann lapli avek risk loraz. Demin matin touzour pou ena lapli dan sertin rezion. Lamer pou for odela de bann resif, sorti an ot mer li dekonseye. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.